Flu dan batuk bukan penyakit sepele, bisa jadi pintu masuk virus berbahaya ke tubuh kita. Kalian pasti udah tahu penyakit ISPA kan? Itu loh, infeksi saluran pernafasan akut. Penyebabnya bisa dari virus atau bakteri yang masuk lewat udara atau kontak langsung dengan orang yang sakit. Virus seperti rhinovirus, influenza, sampai RSV, bahkan bakteri seperti Streptococcus ini bisa jadi penyebabnya. Sekarang ini lagi banyak banget flu dan batuk. Sayangnya banyak orang yang remehin. Padahal dua penyakit ini bisa jadi gerbang masuknya ISPA. Nah, kalau aku udah ngerasain tenggorokannya gatel, bersin-bersin, ataupun batuk, aku langsung minum Herbacol. Kenapa? Karena ini adalah herbal yang udah terstandar dan terbukti praklinis bisa ningkatin daya tahan tubuh. Herbacol ini mengandung jintan hitam yang kandungannya ada timoquinone, antivirus, antibakteri, sekaligus ekspektoran alami buat melegakan saluran pernafasan. Nah, plus ada mahkota dewanya juga, antiinflamasi dan detoks alami yang bantu lawan peradangan dan mempercepat pemulihan. Jadi, jangan anggap remeh flu dan batuk, karena bisa berujung ke ISPA. Yuk cegah dari sekarang dengan Herbacol, aman dikonsumsi setiap hari tanpa efek samping jangka panjang.